Horas, Majaha Buku Nabadia, Bibel, Sian 5 Musa 5. Dungi dipaluhut si Musa masadok hala Israel ninna mamadok nasida. Tangihon ma ali Israel aturan dohot uhum akas si pabuauku tu pinggol muna sadarion. Guruhon jala parateteon hamuma akai laho patupahon. Nung apola Jehovah di batatai mabahen padan tuhita di Horeb. Dada tu akka amatta Jehovah mabahen padanon. Tuhita do, tuhita on akka na dison nuaing. Tuluhut hita akka na mangulu. Pola aduk buhibe Jehovah maddo hatana tuhita di atas duluk sian tonga-tonga ni api. Ahudo ujui jong di holakolang ni Jehovah dohot hamu laho pabotoho tu hamu hata ni Jehovah ay mabir do anggo hamu maradupon api jaladang nakko kamu tu atas duluki jadi ninna iba nama. Ahudo Jehovah di batam na manugihon ho ruar sian tano Mesir sian bagas parhatu banommu dang jadi marakku pau adong di batam dang jadi bahenommu di ho gana-ganaan manang sumasuman dia na di banua gijang nang di tanoon rodi na di bagasan aek na di toru ni tano dang jadi ho marsobatu si manang uluammu akai ay audo Jehovah di batam de bata parimas na mangaluluhan hajahaton ni amana tu akka anak na rodi suduk patuluhon doho paupaton akka nasuguroha diau. Alai asido rohaku di akka nama ribu-ribu, akka nama kahawolongi au, akka nama ngaradoti akka patikku. Dang jadi dohonomu gor ni Jehovah di batam, anggo sian neang ni roha, ay say na honatoru ni Jehovah do manangise na mandog guarna siyan niyang ni rohana. Ingot hamuma ari sabat i laho pabadia hosa songon na tinonahon ni Jehovah de batam tuho. Ono mari malilingmu mulaulaon jalaradotammu nasa si bahenommu. Alay anggo ari papituhoni ari sabat paradianan ni Jehovah de batam doi. Dang jadi radotamu di si agia aha ulaon nangho manang anakmu manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru rodi pinahammu nang nasorang tuho di bagasan hutam asa maradian naposom lahi-lahi doho naposom buru-buru suang songon ho ay tama ikon ingotommu naposo doho na julu di tano Mesir gabi ditugihon Jehovah di batam ruar sian i marhite sian tangan nagugudo hot botohon na toltol alanido ubain di dokot Jehovah di batam ho pabadiahon ari sabati ikon pangasangwa pomudo na torasmu songon na tinonahon ni Jehovah di batam tuho asalilik ko mangulu jala asa marhasonangan ho di tano na nilehon ni Jehovah de batam tuho. Unak ko mabuno, unak ko mangalakku, unak ko manakko, unak ko olo sitidakkon gabus maralohod dongammu. Dang jadi haliangan ni roham jolma ni dongammu jala dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu manang haumana manang naposona bawa manang naposona buru-buru manang lobuna manang hodana manang dia pi ugasan ni dongammu imahatai akana hinatahon ni Jehovah tu sadok luhutan muna di atas duluk siya tonga-tonga ni api. Obud dohot na hulum maripo-tipo mardongan suara na gugu. Jaladang ditabay manangaha jalad disuratod do akka hatai
tu dua le batu jala di lehot doi tu au. Alai dung dibigi hamu soarai sia tonga ni hahulumon jala marsigorgor dulu ki di bagasan api ro mahamu jumonok tu au. Sudi iduk muna tahe marga dohot situ amuna jala di dokamu. Ida ma nunga di tarida ho Jehovah di batatai tu hita hamuliona dohot hati bulonna jala nunga di patubege ho tu hita suarana sia tonga ni api jala nunga ta ida sadarion pola di batama do hatana tu jolmai hape tong do mangulu. Nuaing pe buasa tagonan ikon mate hita ai sudah hita panganon niya pinabulonon tung sura pa bigi otta dope suara ni Jehovah de batatai ikon mate hita ai tungi semasian nasa sibuk naung ubigi suara ni de batana mangului mandok hatana sia tonga niya pi songon hita hapetong do mangulu. Ho matahela ho jumono kuhut ubigi salhut sidohonon ni Jehovah de batatai jala ho muse pabua ho tuhami saluhut na pinabua ni Jehovah de batatai tu ho ikon tangi honon nami jala patu paon nami do. Jadi do dibigi Jehovah suara ni hata munai akan ani do munai tu au gabe di do Jehovah matu au. Nunga hubigi suara ni hata ni bangsoon akana pinabua nasida tu ho digad do sudi nani do nasidai. Ise ulani mangaleho tu nasida asa tong maroha si songoni nasida marhabiara tu au dohot mangarado ti saluhut tonak pusaliling mangulu nasida asa marhasonangan nasida dohot pinopar nasidai rodi saliling-liling na. Laho maho pabua matu nasida muli mahamu tu udung munabe alai anggoho ikot jong hodison di labukon asa au pabua ho tuho saluhut tona aka aturan dohot uhum aka si podahonomu tu nasida asa diulahon nasida akai ditano silahonoku tu nasida bahen pertalian nasida. Atong rikoti hamuma mangulahon songon na tinonahon ni Jehovah de batamunai tu hamu. Unak kamu manibil tu siamun manang tu habirang. Mar parange mahamu di bagasan saluhud dalan naong tinonahon ni Jehovah de batamunai tu hamu. Asa mangulu hamu jala marhasonangan hamu jala liling hamu mangulu di tano sitianom munai. Butima Mauliate.